كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Китабул Акъида аьлла жайна дара вай доьшуш дерг академин зачуьра. Вай Ӏакъидата коьрта хилар дуьйцуш дара-кх вай, ахаммиятул Ӏакъидати аьлла. ТӀаккха шолгӀа иза أنها الأصل, и Ӏакъидат бух бу иза في دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام جميعا. Массо а Дала бахкийтина хилла болуш болу элчанийн церан даӀвата бух хилла бу-кх иза. Яъни массара уггар хьалха кхайкхинарг хӀун ду иза? Ӏакъидате нах АллахӀ цхьаъ варе кхайкхина-кх цара адам. فما من رسول, цхьа а элча ма вац, بعثه الله, АллахӀ Дала ваийтина, вахийтина في قومه, шен къоме, إلا ودعاهم لهذه العقيدة الصحيحة. Оцу хӀокху нийса йолуш йолу Ӏакъидатинга цара шен къам кхайкхина бен. أول ما دعاهم إليه, уггар хьалхара, дуьххьара цара кхайкхинарг Ӏакъидате, нах Ӏакъидате кхайкхина цара. وكان الاهتمام بها, оцу Ӏакъидатаца тергам бара, тидам бара хилла хьуна أشد الاهتمام, уггара чӀогӀа болуш болу тергам. كما قال تعالى, АллахӀа ма-аллара: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Оха ма вахийтира хӀора умматана элча, боху Дала, оцу элчанаш олуш, Ӏибадат, АллахӀ цхьаьна Ӏибадат де, واجتنبوا الطاغوت, тӀагӀутана гена а довла. فائدة إثرائية, тӀаккха فائدة غنية ала мегар, فائدة كبيرة, боккха пайда, мехала пайда. والطاغوت, тӀагӀут бохуш дерг, هو, иза, كل ما عبد من دون الله. АллахӀ воцуш, кхеча, АллахӀ Ӏад витина, шена Ӏибадат мел дина йолуш йолу хӀума ю-кх, цунах тӀагӀут олу. Цхьана бехкам бу, وكان راضيا بذلك. И шена Ӏибадат деш долуш долу хӀума реза а долуш, и шена Ӏибадат. Цундела хӀора а шена Ӏибадат, наха Ӏибадат динера аьлла адам тӀагӀут олуш дац, нагахь санна и адам цу балхана реза ца хиллехь. Вайн ма-хаъара, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна а дина Ӏибадат. Наха делахь а, иза тӀагӀут ву ала йиш яц вай, иза пайхамар ву. ТӀаккха وقال تعالى, АллахӀа боху: وما أرسلنا من قبلك من رسول, оха хьол хьалха ваха ма ца вахийтина цхьа а элча, إلا نوحي إليه, оха цуьнга вахью деш бен, أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Баккъала а кхин Ӏибадат хьакъ долуш Дела ма вац, ша воцург шена Ӏибадат де аьлла, АллахӀ Дала омра деш. КхоалгӀа и Ӏакъидат коьрта хилар, أن العقيدة, Ӏакъидат ضرورة, хьаштло ю иза للإنسان, адаме, أكثر من ضرورته للهواء والماء. ХӀаваъе а, хине а адаме йолчул хьаштлонал чӀогӀа дукха хьаштло ю Ӏакъидат адаме. ХӀунда аьлча, إذ بدونها لا يعرف الإنسان, и Ӏакъидат хууш ца хилча, и Ӏакъидат йоцуш адамна хуур доцу дела, الإجابة الحقيقة الصحيحة, нийса хила долуш долу жоп дала, عن أسئلة البشر الكبرى, доккха долуш долу адамашка уггар доккха долуш долу хаттаршна. И хаттарш хӀун ду? من أين جئت؟ Мичара веана ву со? Со кхоьллинарг мила ву? ولماذا خلقت؟ ХӀунда кхоьллина ву со? وإلى أين أذهب بعد الموت؟ Со веллачул тӀаьхьа мича гӀур ву? Оцу хаттаршна жоп дала хуур дац. Хаттар бусалба стага хаа дезаш ду уьш. Ша хӀунда кхоьллина ву Дала? Ша мичара ваьлла ву? Ша мича ваха везаш ву веллачул тӀаьхьа? И хӀуманаш хууш хилча, цунна кечам бийр бу адамо. فماذا كانت النتيجة؟ ТӀаккха натижат хӀун ю? ما نراه اليوم, тахана вайна гуш долуш дерг, من البؤس والشقاء, гӀайгӀанаш, баланаш, وانتشار الأمراض النفسية, дегӀан цамгарш яржар а, бес-бесара цамгарш ю-кх тахана вайна гуш, хезаш. وحالات الانتحار الكثيرة, тӀаккха ша-шена интихьар бохург ду, ша-шена самоубийство олу цунах, ша-шена нах бойур хуьлуш долу хьолаш а дуккха а меттигашкахь, حتى في الدول الغنية, ур-атталла шаьш цхьа чӀогӀа Ехаш пачхьалкхаш ю бохуш долчу меттигашкахь царна ду уьш. التي, и пачхьалкхаш ю уьш, تزعم التقدم والحضارة. Шаьш кхайкхар деш, шаьш хьалха долу ду, тӀаккха цивилизаци, тӀаккха продвижение ю шайн, цивилизаци ю шайн бохуш йолу махкашкахь царна ду и хӀуманаш боху цо. И баланаш, гӀайгӀанаш, тӀаккха самоубийствонаш шайн, дегӀа цамгарш яржар, كما هو الواقع في دول, иштта иза доьжна ма-хиллара пачхьалкхашкахь, كالسويد, Сувайд санна, Швеци, ودنمارك, тӀаккха Данияхь санна, وغيرها, иштта кхидӀа йолчохьа. إن العقيدة الصحيحة فقط, нийса хила йолуш йолу Ӏакъидат, هي التي تجيب عن تلك الأسئلة الكبرى. И нийса хила йолуш йолу Ӏакъидат ю хьуна оцу даккхийчу хаттаршна жоп лур долуш. وغيرها, кхидолчу хаттаршна. من الأسئلة التي يحتار فيها البشر بكل حق وصدق. Адамо, кхидолуш долу хаттарш ду уьш, адамийн шега бакъонца, нийса долчунца жоп далур долуш, Ӏакъидатаца. بحيث يمتلئ القلب, حيث дог дуза а дузуш, يقينا, дог тешарца, وطمأنينة, синтемаца, وسكونا, паргӀат хиларца, وأمنا, маьрша хиларца, وإيمانا, ийманца. Ӏакъидат йовзуш хилча. ТӀаккха диъолгӀа Ӏакъидат коьрта хилар, أنها السبب في حصول الأمن والهداية في الدنيا والآخرة. И Ӏакъидат бахьана ду хьуна тешам а, нийсо а хьахилар дуьнен чохь а, эхартахь, كما قال تعالى, АллахӀа аьлла: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. И нах а, боху АллахӀ Дала, ийман диллина болуш болу. Ийман диллина, ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Оцу шайн ийманна, и шайн ийман зуламах дӀа ца эдийна хила болуш болу нах а, уьш бу боху, царна тешам хир бу хьуна, царна уьш нисбелларш бу хьуна. ومعنى لم يلبسوا إيمانهم بظلم, шайн ийман зуламаца дӀа ца эдийна бохучун маьӀна ду, أي لم يخلطوا إيمانهم بشرك, ширк ца дина болуш болу. Шайн ийман диллинчул тӀаьхьа ийманна ширк дина, оцу ширкаца дӀа ца эдийна хила болуш болу нах бу уьш. АллахӀ Дала зулам аьлла хьахдина ширк, хӀунда аьлча иза уггар доккха долуш долу зулам долу ширк. ولذلك, цундела, فإن ما نجده اليوم, тахана вайна карош долуш дерг, من خلل في الأمن, тешам ца хилар. Маьршо яц-кх тахана дукха пачхьалкхашкахь, дукха а, ца дукха а, массо а меттехь ара мегар долуш. Маршо ца хилар, маьрша ца хилар, وكثرة الشر, дукха вонаш эгар, والفساد, боьхалла, والفتن, фитанаш, والقتل, байар, في العالم الإسلامي بعامة. Исламский мирехь, бусулба нах мехкашкахь къаьсттина массанхьа а, والعالم العربي بخاصة, Ӏарбой пачхьалкхахь, Ӏарбой махкашкахь къаьсттина а, общий бусулбанийн махкашкахь долуш долу хӀуманаш тахана вайна гуш долуш долу. فإنما هو نتيجة, иза натижат ю хьуна, иза натижат ю, результат ю, لضعف العقيدة الصحيحة, нийса хила йолуш йолу Ӏакъидат гӀелъялар бахьана ду, في نفوس الناس, нехан дегнаш чохь. أو لظهور, я гучудалар бахьана ду хьуна, ما يناقضها, оцу нийса йолчу Ӏакъидатан дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш, ويخالفها من أعمال, Ӏамалш хуьлийла уьш, وأقوال, я къамелаш, дешнаш хуьлийла уьш, كما سيأتي بيانه, билгалдаккхар тӀаьхьа тӀедогӀур ма-хиллара. ПхоьалгӀа, أنها السبب في فتح البركات من السماء والأرض. И Ӏакъидат, нийса йолуш йолу Ӏакъидат, иза бахьана ду хьуна АллахӀ Дала стигланашкахь, латтанашкахь долу беркаташ вайна хьаделла. كما قال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا. Цара ийман диллинехьара, боху Дала, أهل القرى, ийман диллинехьара, واتقوا, уьш Делах кхера а кхеринехьара, لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. АллахӀа хьадоьллур ма дара царна стигланаший, латтанаший беркаташ. Стиглара беркат догӀа даийтарца. ТӀаккха иза малх оьшучу малх кхетарца, массо а кепара беркат ду-кх иза адаман. Оцу беркатаца, оцу стиглара охьадогӀуш долу хица догӀаца, ялта хьаладалар, тӀаккха латтехь долуш долу беркаташ хьаладовларца. ТӀаккха АллахӀ Дала ийман диллина, уьш Делах кхоьруш балахьара, хьадоьллур дара ша, хьаделлар дара ша царна стигланашкахь, латтанашкахь долу беркаташ боху. Цул тӀаьхьа مميزات العقيدة الصحيحة, нийса йолуш йолу Ӏакъидатан хьакъастам долуш долу хӀуманаш, къастам цуьнан, кхечу хӀуманаш хьакъаьсташ долуш долу хӀума, فطرية, Дала адам оцу хӀуманна тӀехь кхоьллина, фитри Ӏакъидат ю, нийса йолуш ю, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь. واضحة, билгал ю иза, шегахь шеконаш йоцуш, шегахь ца кхетамаш боцуш. تقوم على البرهان, далилан тӀе дӀахӀуттуш ю иза, шен далилан тӀе дӀахӀоьттина ю иза. ثابتة, дӀахӀоьттина чӀагӀъелла ю иза. وسطية, юкъабарамехь ю иза. Я гӀулув яц цуьнгахь, я иржаъ яц цуьнгахь, нийса йолуш ю Ӏакъидатангахь. مميزات العقيدة الصحيحة. تتميز العقيدة الإسلامية الصحيحة, хьакъаьсташ ю хьуна исламан нийса йолуш йолу Ӏакъидат, عن عقائد الأديان الباطلة, харц диношха, харц динехь йолуш йолу Ӏакъидаташха хьакъаьсташ ю хьуна, والطوائف المبتدعة, бидӀат тобанашха йолуш йолу, бидӀат тобанаш йолу Ӏакъидатах хьакъаьсташ ю хьуна нийса йолу Ӏакъидат. بمزايا كثيرة, дуккха а долуш долу хьакъастарца. تجعلها أحرى بالقبول منها. Иштта Ӏакъидат дешша оцунша тӀех там болуша къобалъяр. بالقبول, Ӏакъидат къобалъяр тӀех там болуш деш. منها, цу хӀуманашах ду хьуна и Ӏакъидат хьакъаьсташ хиларх, أنها عقيدة واضحة سهلة. Атта а билгал Ӏакъидат ю вай Ӏакъидат. بعيدة عن التعقيدات, ца кхетамашха гена а йолуш, цхьа непонятныш, ца кхетамаш, цхьа тӀаьхьа ца кхуьуш хӀуманаш дац цу Ӏакъидатангахь. Нийса а йолуш, атта а йолуш, къегина йолуш ю. ليس فيها أشياء غامضة, хьа ца кхеташ, хьулделла хӀуманаш дац цунах Ӏакъидатангахь. ولا جوانب محتكرة، ولا جوانب محتكرة لرجال الدين. Я оцу дин долуш болчу нахана цхьа дӀай схьай ийзо, шен луъ-луъург лело агӀонаш яц цунах Ӏакъидатангахь. Ша-ша даха. ТӀаккха шолгӀа, أنها عقيدة فطرية. Фитри Ӏакъидат ю-кх иза, Дала цу хӀуманна тӀехь кхоьллина адам. تلائم الفطرة ولا تصادمها. Фитратаца йогӀуш ю иза, цунна дуьхьал йогӀуш яц цу Ӏакъидат. КхоалгӀа, أنها عقيدة ثابتة. Сабит Ӏакъидат ю иза. Сабит боху, хийцалуш яц иза, цхьа зама хан дӀаяьлча, я буьйса дӀадаьлча. لا تتغير, хийца ца ло иза, ولا تتطور, я цхьа этапаш хуьлуш яц цуьнан, بتعاقب الأجيال, адамийн дӀадаларца, адам хийцадаларца. فلا مجال فيها لزيادة ونقص. Я цхьа а шегахь совдаккха а, я эшам бан а меттиг бац оцу Ӏакъидат. ولا تقبل التحريف والتبديل, оцу Ӏакъидато къобал ца до хьуна хийцарра я галдаккхарра. أما غيرها, амма и йолуш кхин Ӏакъидаташ من العقائد, кхин йолуш йолу, нийса Ӏакъидат йоцуш кхидӀа йолуш йолу Ӏакъаидаш, فقد زيد فيها ونقص, цигахь сов даьккхина, цигахь эшамаш бина. منها, царах ду, لأنها كانت تخضع لأهواء الحكام والرهبان. Церан Ӏакъидаташ, церан дог тешамаш хилла дела, муьтӀахь хуьлуш, вахьтаьӀаш, хьасталуш, хьаькамашна, дегӀан лаамашна а, иштта церан Ӏибадат деш, церан дин девза бохуш болчу нахана дегӀан лаамашна а вахьтаьӀаш хилла дела. أنها تقيم البراهين الساطعة. Оцу Ӏакъидато дӀахӀоттадо хьуна къегина долуш долу далилаш. والحجج الباهرة. ТӀаккха билгал долуш долу далилаш. على كل مسألة. ХӀора а масъалатан. فيها, царах шегахь долуш долу. قال تعالى, АллахӀа боху: قل فلله الحجة البالغة. Ахьа дӀаала, АллахӀана ю хьуна кхачам болуш йолу хьуджат. АллахӀана ю хьуна кхачам болуш йолу шен хьуджат. ТӀаккха أنها عقيدة وسطية, юкъабараме Ӏакъидат ю иза. لا إفراط فيها ولا تفريط, соввалар я эшам бар доцуш шегахь. ولا غلو ولا جفاء, я сов гӀулув яц цуьнгахь, я цхьа хӀума доцуш даьккхина, дӀадоккхуш хӀума дац цуьнгахь. Яъни, бохург хӀун ду? ГӀулув яц, я иржаъ яц цу Ӏакъидатангахь. Ахьлу сунна вал жамаӀа нийса йолуш йолу Ӏакъидатангахь. Иза гӀулув къобалъеш яц вай, я иржаъ Ӏакъидатангахь эшам хилар къобалдеш дац. ТӀаккха хӀокхахь дуьтур ду вай тӀаьхьа тӀейогӀучу урокехь مصادر تلقي العقيدة الصحيحة, вай Ӏакъидат мичара хьаоьцуш ю, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.